friends with the monster, the sun. Hello! Yeah! Well, guys, sisiyopho umzuvukile mcaiya intwana enebhongo neqhaiya ngoba iphuma phi komcaiya. Yeah, like I said guys, ngumzuvukile mcaiya igama lami umfana waseqonce intwana yaseGi. Yeah, I'm doing my 4th year, yes, I'm doing animal science production. Yeah, right, enough about me. Ndiyintoni ndizothini apha. Right, into endibizele yona apha kule camera into yobana I've got the good news, in fact the best news ever. I've got umntana osibiza uba nguPhumza Sibindi wangahapha edutywa. She's a poet, like she's very good. But ke mangabe ndibasele yabo masambe niyozibonela uba ithindo yakhe. Right now I'm here with my cameraman uSpha. Yes, siyodibana naye uPhumza asibonise ngoba yena udume ngantoni kwaye how long has he been doing this, and then why poetry. There's soccer, there's music, there's no yabo. So makasambe sepha kuye so ncokola naye. Hopefully and hopefully we'll sneak the best news. But one thing I can assure you guys is that you will be impressed. Trust me. So Sunday. Okay guys. So guys, yeah, I'm Akaya. Like I said, there she is, uPhumza. So Sunday sit tonight. Hi Phumza. Hi. Njani? Yeah, guys, Emakaya, this is Phumza. These are the guys, Emakaya. So, briefly. Yeah, Ndiligqiyazane liqika ngokhawuleza. Unondiza wentokazi hayithokazi. Mna ndingumXhosa hayixhoba. Imbongi yosiba hayumbongisa. Injonga ikukuzazi sibi kukuba mandikungqambise kule bhekile kudala ndisila. Ndikuqomise kule mbiza ndiphekileyo. Ndikuchubise kwesi sikhwebu ndisiphetheyo. Okwakho ke khawundiboleke ezindlebe zakho zombini. Undiphi ithuba ke ndiqale ndityikityele ngolusiba lwam lugoso. Undiphi ithuba ke ndiqale ndityatyadule ngelo xa ndidibaniso kumnyama nokumhlophe. Ngelo xa ndikhupha izigaqa zamagama ze ndikushiusekisa. Khandiphi ithuba ke ndiqale ndidlale ngamathanda engqondo khona ukuze ndikungcamlise into enencasa. Kaloku eli ligqiyazana lasechizile kumhlaba wasedutywa. Ndiligqiyazana kwezo ngqondorha neenqangqasi zakunoqobisane. Ndiligqiyazana kuloo mageduka asengcolosa. Ndike ndathandisazisi koko bendisatshayela iqonga ukubana sekuqabela iingqorhongqorho ezinamava. Ukuba bendizazisa kaloku ngendisuke ndenjenje ndathi ndingumadiya ubhejula usopitshundungwa nomtshana wamatshawutshi ungcwele uphala. Umzukulwane woobhayo okhetho othwala besungulo chamshelo meva mhlobo. Ligqiyazane ke elo. Yeah! Right, guys, this Vela, like seriously, ndithile kuna untswempu yabona. But then again guys, like uzazisile ugqibile ne for umuntu bemamele kakhe, but nje ke for like the normal and the common way of introduction. Nje uzazisiba ngubani waphi nje for abangakwazi emakhaya. Oh, okay, lona ke nguPhumza wakwaSibindi kumhlaba wasechizile pha edutywa. Ndifunda apha eDikeni apha eFort Hare. Kunyaka wesine ndilapha eFort Hare. Ndenza iBSc in Agriculture Crop and Soil. Ndikhona nakuFacebook nguSibindi Phumza lapha ndiyafumana. So yeah guys, iyafumaneka kuFacebook. Sis Phumza, I'm pretty sure the viewers at home is impressed. In fact, if Billy Bad, we are trying to blast out, but we say you don't just have this. You say you don't liberate that camera. Yeah, so yeah. So still again, okay, by saying about and then why what inspires you to write? What is your motivation to write? And more especially, why do you write in this prose? Because like abantu abanjengathi like umzekelo namhlanje nawe andisebenza nesingisi fana fire. But wena why ubhala ngesixhosa? Why ngibhala? Kudala ndibhala. Ubhala ndicinga kodwa kwakungo-2009 uqala kwam ukuthatha usiba ndide ndizincame ndibhala. Kodwa kudala ndimane ndibona ezinye imbongi esele ziphumele. Ndiyababona oZolani kaMkiva, uyababona oMzwakhe Mbuli, uyababona oLebu, uyababona baninzi andinawubagqiba. Bebesithi xa besitsho ndiqonda
ngathi ngandim Yabhakalela. qoma ngathi ndingakwazi uyenza laa nto bayenzayo but ndingazikholeli uba ndingade ndikwazi. But ngo-2009 ndaqalisa ndabhala and uqala kwam ubhala zange ndibhale ngesiXhosa, ndandibhala ngesilungu nam ndiqonda ndifuna ukuba thetha ngayo mani. Ndaye ndimane ndibhala ndimane ndiyeka ndimane ndizilibala nezifayo ndiqonda. Ngoku ndithe ndofika apha eDikeni mani ndaqonda mani ke ndiphinde ndithi rhuthu olwasiba lwam kulaa tlesi indala ndibhale. Uyabona ke yobhala ngesiXhosa ndiyasithanda kakhulu isiXhosa, ndiyasithanda. Ndiyayazi ulutsha lethu elikhoyo alisithandi gqithi isiXhosa. Abanye ke lithuba bangazange balifumana ukubana basenze kwasemva kwasesikolweni. Yenye into eyenze into yokubana bangasithandi isiXhosa. Abanye ke banalani ba ayisikanti yafumani ngesiXhosa. Kanti mna siyandinika laa nto yobana ndisuka phi, ndivela ezangqambo kuba ndiyasithanda isiXhosa yaye. Ya, ndiyasithanda isiXhosa. Luthando into yobana ndide ndibhale isiXhosa, ya. So you've got uthando lwesiXhosa. Uthando Like iingcambu zakho ziphaka. ziphaka lokubana ndingumXhosa. Undile Umxhosa ongancingwanga. Andingcingwanga. Okay ke Mxhosa, sicela ke ukhe usirhabulise, in fact ukhe usivise some of your poems uthe wazibhala ngesiXhosa ke. I'm pretty sure zizo mos ezizibona apha kwakho. Ngumsebenzi wam kaloku. Yabona guys, like umsebenzi wakhe, she's been writing for quite a while, yabo zininzi izinto azibhale apha. So like sicela nje ungaphozanga maseko ukuthi ungene endimeni ke usirhabulise. So guys, masibeke nendlela. Nje noba uzifundile noba uzijonge ngenhloko, it doesn't matter, ngafuna nje uva. Lempilapho siphathele njani? Khawuchube kwesi sami isikhwebu. Lifikile kwakhona elaa thuba lokokubana mandivuthulule ibhatyi ndivathe ndikhangele ukuyawundaka. Ndiqiqise ukucinga ndibuyise isidima. Ndikulumkele uqaba imbola noba kuyabanda kuba ndifihle izilonda. Sisilonda ukubukela abantu behla benyuka bezama indlela zokuphila. Sisilonda ukushuyaza iintanga zakho ebomini. Sisilonda ukucakamela ilanga udinga into oyenzayo. Ikwasisilonda ukuqamela ngobumanzi benyembezi ungazileyo ndandikutyayo. Njengabo bonke ndiphumile endleleni, amaphupha ndiwalibele, iziyalo zongqondo iziqhotyoshiwe ziphumile. Yiyo loo nto ndimane ukuthi izintanga zam khani ndikwece emhlana khona ukuze ndibuze unawo. Wow. Guys, nivile lad. Like seriously, isithini isihloko sayo? Ithi khawuchube kwesi sami Khawuchube kwesi sami isikhwebu. Ibhalwe nguPhumza Sibindi. Owayezalwe ngonyaka ka-1992. Wow. So, guys, so young yet so talented. Yeah, so like italent nyani, it has nothing to do with the age. If we know uyiphiwe uMthixo, uyiphiwe qha. So sisimane ngaqhawula imali khawuphinde usithi because mna ndiyamandla yabo ngoku ayinje. Ndiyeke mna ndicela unonkala sisihloko ke eso. Ndikuchubisile kwesami isikhwebu ndikubonisa ubomi ndikukrobisa kwelaa cala linobungozi. Mntakwethu khawuchula ukunyathela undiyeke mna ndicela unonkala. Khawudadele enzulwini uphumele. Undiyeke mna ndintlile nditshone ndigangathe ndawonye. Ndimane ndihla ndinyuka ndiqokelela ulwimi. Ndihambe ndisiwa kumncila. Ndihambe ndilala bubutshiza. Ndilahle imfundo. Uphume ke wena kobubomi. Undiyeke ke mna ndikekele ndingene kobubomi ndicela unonkala. Iindlela zam zimnyama. Obam ubomi buyekile. Obam ubomi bukekele bucela unonkala. Khawuhambe kukhanyeni. Khawulungise obakho. Makuthi chu ucela ilovane. Undiyeke mna ndicela unonkala. Ngokubhodla ndenjenje andifuni ufane nam. Ndikubonisa indlela, ndikufundisa uhamba, ndikubonisa ubomi, ndikuqiqisisa ukucinga, ndikulungiselela ukamva. Ndiyeke ke mna ndicela unonkala. Wow. Guys, mna ndicela ndiyeke. Cele unonkala lapha. Wow, guys, like uPhumza, I'm sure the cameraman would agree with me. Unesiphiwo, unesakhono, and ngehlobo endibona ngalo usezaba intaka, usezaba ndiza
yabo amaphiko nawo ungathi ngawe eagle yo sisiphumza khawusho ke ngoku kulena ipoem ithi yeke mna ndixela uNonkala kwase kwathini kusenza uba uyibhaliswe yintoni khawuthi uzathuze utsho uvokotheke ukuba ngabana intsusa kwaye nenjongo yalo mbongo isuke laphi. Uyayazi umsesesonyana kuthiwa nguNonkala. Xa sihamba siyakekela kodwa isimanga xa sifundisa abantwana basuhamba sithi mabahambe siye sithi mabangakekeli bafane naso. Nalapha ebomini ke bakhona abantu ongafunda nto kubo. Ufumanisa into yobana lo mntu lo ubukeka andifuni ukuyibeka ngohlobo lokokubana akacacanga ungathi ndiyamthuka. Bakhona aba bantu qonda uba kungathi akho nto abanawuyenza but ikhona into ebalulekileyo onoyifunda phaa kubo. Sujonga okokubona unjani, thatha le ilungileyo phaa kuye ukhe uyeke le irongo ayenzayo ingalunganga ukhethe le irayithi. Ngoko ke nam ndiye ndathi khawundiyeke ndicela uNonkala. Ndiyathanda into yokokubana abantu bafunde babhase babe yiloo nto kodwa ungandijongi into yokokubana mna ndiyaxela waxela into yoba mandifunde iincwadi zam wena zakho sifunde nini. Ndiyeke mna ndikekele ndicela uNonkala nditshone kodwa xa ndisithi funda mzungu funda iincwadi zakho ndiyeke ke mna nditshone kodwa funda wena. Yiloo nto ndiye ndaqonda mandibhalele phaya. Guys, nisivele yabo the fact that yena mhlambi ekekele xehamba meaning that izinto zakhe nobomi bakhe abuhambi kakuhle doesn't necessarily mean uba makatsala abantu abafake kuloo mada kuwo nawo. No, instead ufuna bahambe endleleni erayithi baphumelele emaphupha. Umzekelo ifana nathi bakhona abantu abanxilayo umuntu onxilayo athi yekothini iya esikolweni wena yabo yethi yena uyanxila and then wena uzothi why uthi manje esikolweni bhuti okanye tata uyanxila yabona. Kanti uthi uphumza abanimvile it's not about the person, it's about what the person says yabona. So wena ubozuza into kulaa myalezo okunika wona uyeke ubunjani bakhe. Wow, guys, that's a very powerful message if ungandibuza. Phumza khawuphinde mani kusithi because mna njengoba nditshilo ke ndimandele mna khawuphinde apho kungekho hayi kulapha ejikeni ke apho ndikhoyo apha evasithi akekho umntu asekhaya. Guys, we are interested in like ukuthi akho hayi evasithi esikolweni kukho uba niyakhumbula nathi abantu abakhe high school nawuxela into yobana euniversity guys nguvula zibhuqa. So make sive uba ithetha ukuthini xa sithi akho hayi make simamele. Apho kungekho hayi nguqhusa ingusakabe uyawufika kukhala ibhungane bese bhungeni lamatshijolo ngengxolo lamagqojolo ufike gqojoze ephume engene ecela umfazi onesikhwele inqwele ingomasikhwele sihambe ilokhu ingonomokhwe ngobufutshane. Apho kungekho hayi ungqutywana emnyango kungekho nomolo uyawubuza indlela iyaphi impendulo oxhele yakhe akabuzwa. Kwezincedywayo zikujulwe phantsi caba ziza kuzichola kho xesha lakuzibhola. Apho kungekho hayi kukwavula zibhuqe akukho hayi kaloku. Ekusena kuvuka emini kuyalalwa ebusuku qhaqha ingqina izithende zinentsende yindlela umbulalazi usiyobisi kumkhaphi kule ndlela engadlali kaze usingayo usahoyi wena kazidiphi zisaphumana suke ndanoloyiko suke ndanosizi kwimbili ezithumela umntwana kwavula zibhuqe. Apho kungekho hayi phofu zenziwa kungazi. Apho kungekho hayi ngubani ozathi hayi komnye kulinganwa nje ngubani ozawuthi hayi kungekho mzali. Kulapho kungekho hayi ke apha kwavula zibhuqe. Wow guys, zakhipha khawutsho sisi ngathi sisamandele benza nje ungasimandi thina mkhuba wena ube ngathi asikho thina. Kanene ndizokwenzani lo ngumbuzo endimane ndizibuza wona xa ndikweli dike lindidikayo. Xa ndide ndilala ilanga lihlaba ebusweni ndilibele nosingaye ndilibele ziziyunguma ndixhentsa ndiqhabalake qhawuka intsimbi gqobhoke isihlangu andisathethi ngotywala endibusela de ndizilibale noba ndingubani ndizalwa ngubani. Kanene ndizokwenzani
xa ndide ndilahle incwadi ndikhetha ubuthongo, ndikhetha uhleka isiqhazolo nabahlobo. Yayaphi na ingcingane kuntomtsha, sayaphi na isazela, kanene ndizokwenzani xa ndide ndingabhali mviwo. Kuyawude kube nini ndimfila nditshona ndigangatha ndawonye, uloyike emva basela amanzi. Barhola kokugqibela amaqhosha befuna impumelelo khona ukuze ndigxothe ikati eziko. Ndiya kuyigxotha nini ngoku ndilibele ziziyunguma? Bantakwethu, nani boodade wethu, masimane sikhumbuzana ngeli zothe lombuzo. Zintanga zam, khaniyo ndithathe emzana, nindikrwece emhlana, khona ukuze ndibuyise unyawo, khona ukuze ndingazilibali ukuba ndizokwenzani. Wow. Guys, mna ndiye vele ndiphelwe ngamazwi mna kwiikhesi ezithi yena ndixazi uba ndizothetha ndithini. Kodwa ndikwazi nakubuza ngalena sisi. Kanene ndizokwenzani? Kusekwathini nalapha? Ubone ntoni, mpawu zini ezibanga uba ukhona uba kukho isazela esithi makhe ndihlale phantsi ndibhale. Yintoni uyibonileyo, inkquboni okanye impilo okanye entlaloni yabantwana balapha evasithi ebanga uba ukubona uba ewe ezinye zazochaphazela but kusekwathini? Kubakho amaxesha ndiqonda uba ingathi ndizilibele uba ndizokwenzani. Kubakho amaxesha ndiqonda uba eyona nto ngoku ndiyixabisileyo bubumandi kunale nto ndizoyithatha apha, ngoba ekugqibeleni ke apha ndizothatha idika, ndizothatha isidanga apha, kodwa ndizofunda apha. Kodwa bakhona la maxesha ndiqonda uba ingathi needigi ziyakekelela ukuba ndiqonde ingathi le digi ifuna ubaleka ukuba yaphuncuka kuba zikhona ezo tshansi zizoqonda ingathi ifuna mandibuyise esaa sidima ke ngoku ndizibuze uba kanene ndizokwenzani, ndimane ndizikhumbuza. Ewe nditsho nje ke bakhona nabanye ndiye ndibabone masiba ingathi nayo uzilibele eyona nto ayijongileyo bobubumandi xhentsa kude kuqhawuke intsimbi gqobhuke izihlangu njengokuba ndisitsho ade zilibale okokubana uzalwa ngubani. Kanti kaloku kuyafuneka umane uzikhumbuza into yobana ngokabani, ucinga uba kuzawuthwani ngalo mntu ukuzalayo, ubona uba selibele ngokokubana uzokwenzani. Yiyo loo nto ke ndiye ndaqonda uba ndimane ndizibuza uba kanene ndizokwenzani. Wow. Andisiboni esi stanza kwaye nalo mqolo uchaphazela laa nto yobana apho usuka khona balala ngamanzi. Kodwa guys, leyo into ithetha ukuthi kunzima, ikatile neziko kuyalanjwa emva abazali bancama noba kuthiwa yeyogqibela phaa bathi mama ufuna into ethile ayirhola athi ngenamnandi iqhosha lelokugqibela. Kodwa mna into endiye ndiyikhethe into yokubana mandithathe laa qhosha lokugqibela ndikhethe uyosela utywala ngokuba ndizilibale okokubana ndizokwenzani. Kodwa emva basela amanzi barhola la maqhosha ogqibela nje bafuna laa mpumelelo khona ukuze ibe ndim ozawugqitha ikati eziko. Kunzima emva phaa, bachithelana ngemiphokoqo mntakwethu. Yiloo nto kufuneke sibuye nazo ezidigi kanene ndizokwenzani. Babulaphuli nani babukeli, kanene sizokwenzani evasithi. Siyakhumbula into yobana uba ngabana sakhe sayilibala lo mbuzo nesazela esiziswa ngulo mbuzo, siyawuthi silandele ngoba nezisu, meaning ngathi sizokhulelwa simithe ngoba silibele uba sizothini, sijuxuze kwibheshi, singabi sibe ngoongantweni, yabona. Fumanise uba siyaphalala abantu besijongile. Athi omnye maxa wambi ndandifike naye mani uPhumza wayemhle, andazi kwathini ngoku. Yho Phumza, khawuqhubeke sisi usivise mani, ento zakho zimnandi. Hayi guys, ziyakhipha mnandelwa ndazi nayo emakhaya. Ithi umhlobo ongalunganga. Umhlobo ongalunganga yinto emehlwe enyoka, yinto emehlwe egcona umona, untliziyo imdaka icinga uncikiva. Bendithi ungumhlobo kanti ungumhlonhlo uyahlaba. Uphantse wandonakalisa undonzakalisa ndingaqondanga. Uzamile ukundileqa kanti sendiqabele kweli qhina linobunzima. Undenze ndakubona ubunjani bakho. Ndikubone ngomane usikho kushushu kwamelwane ngam. Ndikubone ngomane ucwezela ndingakwenzanga nto. Ndikuncamile ngoku, undoyisile nam.
Loo nto unomncumo kanti ungumnqatshi. Unezinyo lobungozi kanti ufunani emva kwam? Ndabanga ukubhaqa waqhubeka wahlaba. Yintoni le ingaka? Undilandela ngantoni? Ndanele ngoku. Wanele sihlobo somhlonto. No comment. Kuba sisi.